Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Урыстәылеи Аԥсни русеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит Рауль Ҳаџьымбеи Владислав Суркови. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ишьақәдырӷәӷәеит иааиуа ашықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет. Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аиҭакрақәа аларгалоит. Усутә визитла ареспубликахь дааит Урыстәыла Ахада ицхырааҩ Владислав Сурков. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин ицхырааҩ Владислав Суркови реиԥылара. Излацәажәоз азҵаарақәеи ирыӡбази Даур Инаԥшьба инҵамҭаҿы. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Владислав Сурков Аԥсныҟа дааит, ҩ-ҳәынҭқаррак русеицура сынтәа изеиԥшраз алҵшәақәа еихшьааланы, 2016 шықәсазы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа рылацәажәаразы. Раԥхьа имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада ицхырааҩи хаҭалатәи реиԥылара. Я хочу вам передать привет от Владимира Владимировича Путина и пожелать всего самого доброго в наступающем, уже близящемся Новом году. И заверить, что мы сделаем всё, чтобы выполнить все свои обязательства как по нашему экономическому сотрудничеству, так и по всем аспектам политического взаимодействия. Отношения, которые складываются за последние годы, свидетельствуют о том, что процессы безопасности, процессы экономического развития стали совершенно на другом уровне. И мы хотели бы, чтобы вот в этих делах влияние России, помощь России были бы ещё большими. Мы, в свою очередь, как сторона, которая должна соответствовать тем нашим договорам, которые мы подписывали, соглашениям, должны быть и на достаточно высоком уровне ответственности. Я не сомневаюсь, что это будет. Нам важно, чтобы эти отношения продолжались бы и наполнялись бы содержанием. Анаҩс Аԥсны Ахадеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада ицхырааҩи, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи, аԥыза-министр Артур Амқәаби, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Серикови, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Асҭамыр Ҭаниеи реиԥылара мҩаԥысит. Ирылацәажәон асоциалтәи, аекономикатәи зҵаарақәа. Уи анхыркәшаха, ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәыла Ахада ицхырааҩ Владислав Суркови. Встреча прошла достаточно позитивно, и других результатов быть не могло. Мы рады этой встрече. Мы обсудили ряд вопросов, которые должны быть реализованы в следующем году. И, несомненно, это будет сказываться на положении дел в Абхазии в положительном русле. Это вопросы реализации программ, которые заложены в нашу программу, мероприятий вернее, и вопросы обеспечения финансовыми возможностями, текущее финансирование и вопросы пенсионного обеспечения. И вот здесь мы получили очередной раз поддержку России. Я, во-первых, привёз привет и президенту Абхазии, и всему абхазскому народу от нашего президента Владимира Владимировича Путина. Только что мне сказали, он подписал ратификацию соглашения между Россией и Абхазией об увеличении пенсионного обеспечения для абхазского населения. И, соответственно, уже со следующего года пенсии будут увеличены, и Россия будет обеспечивать это финансирование. Это случилось буквально действительно только что, это свежая новость. Значит, кроме того, отрадно заметить, что в декабре Абхазия ратифицировала соглашение о объединённой группе войск, тоже очень важное для создания общего пространства безопасности. Мы также обсудили реализацию инвестиционной программы на следующий год. Она беспрецедентно дорогая у нас. Мы выделили России 3,7 миллиарда. Такого большого бюджета инвестиционного Абхазия никогда от России не получала. Я ещё раз хочу подчеркнуть, говорил это уже и скажу ещё раз. В России непростая экономическая ситуация, вы это знаете. Фактически бюджет подвергся ревизии, и были сокращены буквально все статьи расходов, кроме расходов на взаимодействие с Республикой Абхазия. Это, мне кажется, тоже важный момент. Если говорить о таких вспомогательных задачах визита, то действительно мы затронули вопросы отношений с Турцией. Собственно, официальных отношений с Турцией Абхазия не имеет. Турция, как известно, Абхазию не признает, но при этом пытается здесь решать какие-то экономические и некоторые, мне кажется, политические вопросы. И определенные круги в Турции относят Абхазию почему-то к сфере своего возможного влияния. Ну, здесь есть деликатные, очень важные отношения, многолетние, можно сказать, вековые с диаспорой, и здесь ни в коем случае нельзя об этом забывать. А кроме того, нет никаких целей ухудшить экономическое положение Абхазии из-за неумелых и грубых действий там правительства Абхазии или каких-то наших скоординированных действий неверных. Поэтому мы взвесим все здесь аспекты. Россия тоже не огульно вводит какие-то санкции по Турции, а делает это избирательно и не на всех участках. Мы проанализируем сегодня эту ситуацию. Я могу сказать, что турецкие подрядчики, наверное, вряд ли смогут строить здесь объекты за российские деньги, это, наверное, достаточно очевидно. На все остальное, рыбная ловля, некоторый доступ к природным ресурсам и прочее, мы отдельно проработаем, не будем горячиться. И, наверное, потом правительство Абхазии вас проинформирует о том, как мы в рамках наших союзнических отношений договорились координировать здесь политику нашу в этом отношении. Хочу вас заверить, ничего не испортит общий фон, который складывается в взаимоотношениях России и Абхазии. Все останется на таком уровне, который будет полезным для наших народов. А Турция и Россия, проблемы, которые складываются на сегодняшний день, я думаю, что это отношения двух государств, но и у нас есть соответствующие документы, которые регулируют эти вопросы. Договор, который мы подписали, возлагает и на нас какие-то обязательства. Но это не разрушит то, что мы делали все эти годы. Наша экономика от этого не пострадает. Насколько реально ожидать поступления в полном объеме российской помощи в 16-м году? Абсолютно реально. Все наши социальные обязательства в плане повышения пенсий, как я уже сказал, в плане повышения, мы только что это решение приняли, уточнили его, повышения зарплаты работникам ряда государственных учреждений. Мы все это, конечно, выполним, все это есть в нашем бюджете. Есть один момент, связанный с инвестиционной программой. Повторяю, это очень большой объем, и далеко не по всем объектам готова проектно-сметная документация. Здесь возможны, наверное, какие-то сдвижки, поскольку надо сначала проекты сделать, а потом уже начать строить. Это все дело не мгновенное. Вот. Но, тем не менее, мы и здесь видим повод для оптимизма. То, что мы не успеем, может быть, освоить, мы перенесем на следующий год. А если успеем в этом году, ну, слава богу, будем только рады. Главное, чтобы мы хорошо работали. Владислав Юрьевич, скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, какие положительные сдвиги в развитии Абхазии, в экономике произошли за уходящий год? Ну, начал реализоваться договор, который переводит наши отношения на еще более высокий уровень интеграции и союзничества. Я думаю, это основное. И я уже сказал, что из этого договора вытекает целый ряд направлений новых совершенно по уровню финансирования. Это отразится неизбежно на благополучии тех, кто занят в бюджетной сфере. Я сказал, что будут финансироваться их зарплаты, увеличение зарплат, пенсии и так далее. И подготовлена масштабная, серьезная инвестиционная программа, впервые затрагивающая так глубоко вопросы развития инфраструктуры. Мне кажется, это крайне важно для Абхазии, потому что, ну, мы строили школы здесь и больницы, это тоже очень важно. Но есть еще дороги, есть электрические сети и много всего еще важного, водопроводы, извините, канализация, без чего просто Абхазия не может существовать как цивилизованное государство. И мы надеемся, что все это, вот, разработанное в этом году, мы сможем реализовать в следующем. Речь идет еще и дополнительно, если говорить, о софинансировании вот тех проектов, которые представит Абхазия. Мы этот проект должны проработать, и я не сомневаюсь в том, что реализация будет очевидной для Абхазии. Ну, мне кажется, вот вопрос администрирования налоговой сферы, они даже нам со стороны очень заметно улучшение. Это тоже вселяет оптимизм, потому что, мне кажется, потенциал Абхазии, абхазской экономики, он не до конца еще востребован, потому что налоги еще есть откуда брать и есть откуда извлекать доход в пользу всего населения Абхазии. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ҳаамҭазтәи агеополитика аконтекст аҟны. Абри атема иазкуп уаха Аԥсуа телехәаԥшраҿы ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара иаарту азҵаара. Уи иалахәуп аҭоурыхтә наукақәа рдоктор Станислав Лакоба, МГИМО аҟны еиҿкаау ацивилизациақәа русеицура ацентр анаукатә усзуҩ Елана Ешба. Изаамҭанутәи Жәлар Реизара аилатәараҿы амш хәаԥштә аҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа ируакын 2016-тәи ашықәс ареспубликатә биуџьет ашьақәырӷәӷәара. Иара убас ирзааҭгылан ареспубликатә фондқәа рбиуџьетқәеи аусӡбарҭақәа рыӡбаҩцәа ралхреи. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Атәыла аекономикатә документ хада ареспубликатә биуџьет адепутатцәа ирыдыркылеит аҩбатәи аԥхьарала, аха ашәалатә хәҭа ишьақәнаргылоит 13 миллиард мааҭ. Убри аан аԥхьагылара амоуп аекономика асоциалтә хкы. Республиканский бюджет на 2016 год составляет 11 миллиардов 521 808,7 тысяч рублей, в том числе финансовая помощь Российской Федерации в целях социально-экономического развития Республики Абхазия в сумме 3 миллиарда 200 миллионов рублей. Адепутатцәа абиуџьет апроект ахаҭа азҵаарақәа рызцәырнамгеит. Аимак аиҿак зхылҿиааз абиуџьет иалоу аинвестициатә программа анагӡара ауп. Адепутат Кан Кәарҷиа иазгәеиҭеит еиҳарак изқәырӡхо аҳҭнықалақьи атәыла мраҭашәаратәи ахәҭеи шракәу. Убри аан игәыгәҭажьны иаанхоит егьырҭ араионқәа, лымкаала Тҟәарчалтәи, иҳәеит адепутат. Даҽа депутатцәак ргәаанагарала, уи аҩыза аихшара иамоуп аҵаҵӷәы, избан акәзар, акурорттә раионқәа ахашәала бзиа аарышьҭуеит, ианаамҭоу ацхыраара рыҭазар. Убасҟан аҳәынҭқаррагьы иаиуеит алшара егьырҭ араионқәа рырҿиаразы, иҳәеит адепутат Ахра Бжьаниа. Если мы эти средства тратим на инфраструктуру, дороги, канализацию и так далее в районах, это создаёт условия для прихода средств на конкретные целевые проекты. Не сделав этого, мы никогда не сможем осуществить целевых проектов. Поэтому логику в этом проекте я вижу. Адепутатцәа ирҳәеит ареспубликатә биуџьет алацәажәараан аилатәараҿы ишыҟазар акәу аԥыза-министри аекономика министри. Избан акәзар, дара роуп аҭакԥхықәра змоу уи аиқәыршәареи анагӡареи рзы. 2016-тәи ареспубликатә биуџьет рыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарала. Аинвестициатә программа еиҭахәаԥшуеит ашықәс ҿыцтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь. Иара убас иӡбуп аԥсшьара мшқәа рышьҭахь иахәаԥшырц 10 процентк рыла ашәахтә еиҳазтәуа иназыцҵо ахәԥсазы азакәанопроект ҿыц амч анаиуа. Уи зыхҟьаз адепутатцәа азакәан иаҵанакуа атауарқәа рсиа ахьалрымкаац ауп. Анаҩс адепутатцәа ииасит иреиҳаӡоу аусбарҭеи араионтә усбарҭақәеи рыӡбаҩцәа ралхрахь. Иқәыргылаз быжь кандидатурак зегьы шьақәдырӷәӷәеит. Адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит Аԥсныҟа аареи ацареи рзы азакәан. Уи излаҳәо ала, аҳәаанырцәынтә иаауа ауаҩы итәылеи Аԥсни аиқәшаҳаҭра рыбжьамзар, ҳҳәынҭқарра аҭааразы авиза имазароуп. Уи адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы ирырҭоит, аусуратә виза акәзар, аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзураҿы. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба аҳамҭақәа риҭеит сынтәа Очамчыреи Тҟәарчали Галеи раионқәа рҟны змаҵураҿы зҽалызкааз аусуцәа 11-ҩык. Дара рнапаҿы ирыҭан 50 нызқь мааҭ. Ари аус аҟны агәыҳалалратә цхыраара ҟаиҵеит Очамчыра араион Елыр ақыҭан ииз, уажәы Шәача ақалақь аҿы инхо аусҭкылаҩ, амеценат Геннади Ҭыжәба. Иҳәатәуп иара акыр шыҵуа Аԥсны афинанстә цхыраара азыҟаиҵоижьҭеи. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба ацхыраара ҟазҵаз Геннади Ҭыжәба иҭабуп ҳәа иаҳәаҩы ирыдиныҳәалеит аҳамҭа аиура иаԥсахаз зегьы. Иҳәатәуп зусураҿ зҽалызкааз рсиақәа шишьақәдыргылаз араионқәа рнапхгаҩцәа. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа лнапаҿы ишлыҭаз авидеокамера. Аҳамҭа аиура иаԥсахаз иҭабуп ҳәа рарҳәеит афинанстә цхыраара ҟазҵаз Геннади Ҭыжәбеи араиони Аԥсни рнапхгара. 2015 шықәса рзы ареспублика арратә комиссариатқәа аҿар арра маҵурахь рдәықәҵараз. Ашықәс ҿыц инаркны Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аиҭакрақәа аларгалоит. Урҭ нагӡатәыс измоу ирыхәҭакуп сынтәа арра маҵурахь инаргаз аҿар. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ареспублика арратә комиссариатқәа аҿар арра маҵурахь рдәықәҵараз шамахамзар рыдҵақәа нарыгӡеит уҳәар алшоит. Дара еихшоуп атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рахь. Мызктәи аҽазыҟаҵарақәа рышьҭахьоуп арратә ҭоуба анышьҭарҵо, рыԥсадгьыл амаҵ аура ишазыхиоу азы. Арбџьармчқәа рштаб хада акоменданттә ротаҿы имаҷҩым ҿыц ар рымаҭәа зшәызҵаз. Дара рыбжьара иҟоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рыхшарагьы. Сара, Қаџьаиа Џьон Рамин-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциа ԥсыцқьарала сшықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ԥҟарақәеи арԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Арра маҵура зхызго иреиҳау аҵара рымазар шықәсык, абжьаратә школқәа ирылгахьазар шықәсыки бжаки арра рымаҭәа ныҟәыргоит. Дара азыҟарҵоит, арратә дыррақәа рырҭоит аԥышәа змоу афицарцәа. Аԥсны ахьчаз еснагь шәызхиаз, убри азыҳәан агәабзиара, агәамч, аӡырҩра, шәеиҳабыра шәызхылҵыз шәурԥхашьан. 18 шықәса ирҭысыз аҿар рыԥсҭазаараҿ акраҵанакуеит арратә ҭоуба ашьҭаҵара, анаҩс уи ақәныҟәара. Иахьатәи аамҭазы аруаа ҳҳәынҭқарразы акрызҵазкуа азҵаара рыӡбоит, Аԥсны рыхьчоит, аха зегь раԥхьаӡа уи аус зырҵабыргуа асолдаҭ аҭоуба аниуа ауп. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аилахәыра «Аҟәафон» аҳамҭақәа рыман иаҭааит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа. Аныҳәа аламҭалаз ироуз аҳамҭақәа гәахәара дула ирыдыркылеит амедицина аусзуҩцәа. Амедицина аусзуҩцәа рзы иҟам аныҳәақәеи аԥсшьара мшқәеи, руалафахәқәа бжьаратәиуп, аха аус руеит, избанзар аԥхьаӡа иргыланы бзиа ирбоит рнапы злаку ауси рықалақь гәакьеи. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аус зуа реиҳараҩык аибашьра анцоз аамҭазы рхы иамеигӡа есыҽны ара иҟан, рыԥсадгьыл иахәон. Урҭ ауаа реиқәырхараҿы, ирыхәышәтәраҿы ирбо аџьабаазы аныҳәа аламҭалазы аилахәыра «Аҟәафон» иаӡбеит абри аҩыза акциала ҭабуп ҳәа рарҳәарц. 2-2 нызқь мааҭи Аԥсны ашьхатәыла асахьақәа зну амзарқәеи рнапаҿы ирыҭан ақалақь аҿы иҟоу амедицинатә усбарҭа аусзуҩцәа зегьы. Иахьа «Аҟәафон» ахьӡала ҳашәзааит, ашықәс ҿыц шәыдаҳныҳәаларц. Тҟәарчал акалашәа иҟоуп, абра даҽа доуҳак амоуп. Ари ақалақь егьырҭ иреиԥшӡам, ари агаҿаҿ иҟоу ақалақьқәа иреиԥшӡам. Аԥсҭазаарагьы ара даҽакала иҟоуп, избанзар абри аԥсшьацәа ахьыҟам, акурорт ахьыҟам иахҟьаны шәа шәыԥсҭазаара иаҳа ишыуадаҩу ҳдыруп. Даараӡа, иахьа ҳааины ара шәџьабаа ахә ҳшьоит ҳәа акәӡам ҳзааз. Шәара шәџьабаа ахә ашьара даараӡа иуадаҩуп. Ари 2-2 нызқь мааҭ шәаҳҭеит ҳәа акагьы аҵанакӡом, аха ари ҳара ҳҟынтәи ус иҭабуп ҳәа шәаҳҳәарцоуп. Амедицина аусзуҩцәа азҿлымҳара ирыҭаз гәахәара дула ирыдыркылеит, 2000 мааҭ уиаҟара ирацәамзаргьы, ақалақь анхацәа рзы ицхыраагӡоуп. Зегь раҳа иаҳҭаху, нас, абри аус ахьаҳуа, ҳбольница ишахәҭоу еиԥш аремонт ҟаҵаны, ҳаргьы аус зуа аусура ҳгәаҳәо, иааиуа ҳчымазцәагьы ишрыхәҭоу ацхыраара раҳҭартә еиԥш, убыс иҟаларц. Ари, нас, 2000 уажәы изаҳауа рзы идуум ҳәа ргәы иаанагар ауеит, аха ҳа ҳзгьы имаҷӡам, насгьы иара абри ахыԥхьаӡара акәӡам аус злоу. Аиашаз абас иаауеит ҳәа анырҳәа, даараӡа ҳаигәырӷьеит, ну, ҳахьыргәалашәаз. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аус руеит 200-ҩык инареиҳаны акушер-гинекологиа, ахәыҷтәи аинфекциатә ҟәшақәа рҟны. Дара зыҩноу ахыбра шәышықәса рыбжа шахыҵуагьы, иақәнаго амыругақәа шрымамгьы, аҳақьымцәа ирылшо ала амедицинатә цхыраара рырҭоит ауааԥсыра. Арахь иадҵаалоит Тҟәарчал араион еиԥш Очамчыра араион анхацәагьы. Изыҩноу ахыбра аремонт азура иалагап ҳәа иақәдыргәыӷхьеит араионтә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа. Сима Аргәын, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра, Тҟәарчал. Ашықәс ҿыц аламҭалаз амобилтә еимадара А-Мобаил Аҟәатәи актәи ахәыҷтәы спортшкол аҳамҭас ианаҭеит амузыкатә техника. Ааигәа зеиҭашьақәыргылара ҟаҵаз ашкол азы уи ихәарҭоу акы акәны иҟоуп. Есышықәса ашықәс ҿыц аламҭалаз Аҟәа ақалақь аспорт ҟәша имҩаԥнагоит иаарту аицлабрақәа. Актәи ахәыҷтәы спортшкол аҿы ицоит адзиудо азы аԥхьахә агара. Аицлабра иалахәуп 175-ҩык Аԥсны еиуеиԥшым араионқәеи Шәачантәи аспортсменцәа. Аҳҭнықалақь агәҭа иҟоу ахәыҷтәы спортшкол аусура ааигәа ихацнаркит. Араҟа ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла, имҩаԥыргоит аицлабрақәа. Еиҭашьақәыргылоу ахыбраҿы макьана еиқәыршәам иахәҭоу амыругақәа рыла, иагқәоу рацәоуп. Амобилтә еимадара А-Мобаил аныҳәа аламҭалаз иахәҭаны ирыԥхьаӡеит ашкол азы ицхыраагӡахо маҭәарк ҳамҭас аҭара. Ҳгәыӷуеит ари аҳамҭа рыхәап ҳәа. Иахьа зхы алазырхәуа зегьы ахәыҷқәа ирзеиӷьаҳшьоит аиааира агара. Гәыԥҩык иахьа аиааира гоит, даҽа гәыԥҩык нас аиааира гараны иҟоуп, аха ишакәзаалакгьы аспорт аҿар рзыҳәан уи аҵак ду амоуп. Ҳазҭало ашықәс азы риааирақәа рхыԥхьаӡара иацлоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Аспорт изызҳауа аҿар ргәабзиара иазеиӷьу рымаха ашьаха зырҿио акы акәны иҟоуп. Иаҳа-иаҳа ахәыҷқәа ааднаԥхьаларц ирзаԥҵалатәуп иахәҭоу аҭагылазаашьа. Амобилтә еимадара А-Мобаил инанагӡо апрограммақәа ируакуп ҳтәылаҿы аспорт адгылара аҭара. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Длеиԥҳа А-Мобаил ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа ралҳәоит иҟарҵаз ацхырааразы. Ари раԥхьаӡатәиӡам шәареи ҳареи ҳаимадараҿы, шәҳадгылеит, еилышәкаауеит аҿар ибзианы рааӡараҿы аспорт иаҵанакуа, гәабзиарала изҩыданы. Ирацәоуп амобилтә еимадара А-Мобаил ашықәс аҩныҵҟа инанагӡахьоу агәыҳалалратә усхкқәа, ирацәаҩуп ашықәс ҿыц азы рҳамҭақәа рыла згәалаҟазаара шьҭырххьоу. Уи русура иахәҭакны ирыԥхьаӡоит амобилтә еимадара ахаҭарнакцәа. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шықәсык ауп иҵуа еиҿкаауижьҭеи агәыҳалалратә фонд Гәдоуҭа. Аха аамҭа кьаҿк иалагӡан уи аусзуҩцәа уаҩы игәеиҭаша акциақәа маҷымкәа имҩаԥыргахьеит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз афонд аусзуҩцәа аҳамҭақәа ззыҟарҵаз рацәаҩуп. Урҭ рахьтә ҳара иалҳкаарц ҳҭахуп Гәдоуҭатәи ахәыҷбаҳча Кәыбрыц. Уи ааӡамҭацәа зегьы рзы афонд аусзуҩцәа ирызнаргеит ашықәс ҿыцазтәи аҳамҭақәа. Аха араҟа иалҳкаар ҳҭахуп даҽакы. Араҟа иҟоу еиуеиԥшым ахәратә гәыԥқәа ирыҵаркуа, иреиҵбаӡоу ахәыҷқәа ирымаӡамызт ателевизор. Уигьы ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәыҷқәа ирыҭан. Ахәыҷқәа ракәзар, рысасцәа рзы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, еицҿакынгьы иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Аҳамҭа зыҟарҵаз иҭабуп ҳәа ралҳәеит иара убас ахәыҷбаҳча аиҳабы Роза Шамба. Ари аҳамҭа шәызҭаз агәыҳалалратә гәыԥ Гәдоуҭа ашықәс ҿыц иақәыршәаны ҳбаҳча ашҟа сасра иааит, агәыԥқәа зегьы ирылсны абас аҳамҭақәа ҟарҵеит, аиҵбыратәи агәыԥ аҿы ирылдыршеит, даара зегь зызԥшыз уаҟа ателевизор ҳамҭас рыҭара. Иҭабуп ҳәа еицраҳҳәапи зегьы? Иара убри аҽны аҳамҭа азыҟаҵан Оскар Гәазаа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ. Арахь ирзааган ашкол хәыҷқәа ирзымхоз 25 ҟәардә. Ари зеиӷьаҭам ҳамҭоуп ашкол азы. Ари иахьа иаҳзаажәгаз аскамқәа ҳа ҳзы даара ихадоу акоуп, избанзар аскамқәа иаҳцәыԥҽуеит, иҭабуп даараӡа арҵаҩцәагьы, аҵаҩцәагьы ҳахьӡала, аманшәалара шәымазаап. Ашықәс ҿыц азы иҟарҵо аҳамҭақәа дырзааҭгылеит афонд аусзуҩ Ҳамида Арџьениа. Агәыҳалалратә фонд Гәдоуҭа иааиуа ашықәс ҿыц аламҭалазы имаҷымкәа аҳамҭақәа рзыҟаҳҵеит аԥшьбатәи абжьаратә школ, хәыҷбаҳча Кәыбрыц, насгьы Калдахәаратәи аинтернаттә школ, Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа. Даараӡа ргәы иахәеит ҳәа сгәы иаанагоит, еиҳараӡак ахәыҷқәа. Иара убас иахьа аҳамҭақәа рзыҟаҵан Ҟәланырхәа ақыҭан инхо ахшара рацәа змоу Агәымаа рҭаацәара. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡан Очамчыратәи аспорт школ ааӡамҭацәа аихьӡарақәа маҷымкәа иаадырԥшит Аԥсны аҩныҵҟеи уи анҭыҵи имҩаԥысуаз еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы. Ашықәс ҿыц аламҭалаз араион ахада Хьрыԥс Џьапуа аспорт школ ҳамҭас иаиҭеит 150 000 мааҭ рыхә аспорт маругақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Имаҷым сынтәатәи ашықәсазы Очамчыра араион аспортсменцәа иаадырԥшыз аихьӡарақәа. 1988–1989 шықәсқәа рзы ииз ашьапылампыласыҩцәа ареспублика иачемпионцәахеит. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥысуаз аспартакиадаҿы иааныркылеит аҩбатәи аҭыԥ. Реихьӡарақәа рацәоуп акарате, атеннис, зхы иақәиҭу аиқәԥара, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, анапылампыл ҳәа знапы алаку аспортсменцәа аҿарацәа. Ашықәс аҩныҵҟа иалкаахаз аспортсменцәеи урҭ разыҟаҵаҩцәеи араион аҵараҟәша ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан, араион ахадара ахьӡала аԥаратә ҳамҭақәа. Абокс азы еиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа зыхьӡ ҳәаз Мамука Бжьаниа ианашьан ателевизор. Аспортсменцәа ҿарацәа ҳамҭақәа рыҭо араион ахада Хьрыԥс Џьапуа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиара дуқәа, иҳәеит араион анапхгара аспорт хкқәа зегьы еснагь ахаҵгылара шрырҭо. Мышқәак роуп инхаз, ашықәс ҿыц ҳҭалоит. Гәык-ԥсыкала араион иқәынхо ауааԥсыра рыхьӡала, анапхгара ахьӡала, ахәыҷқәа аԥхьа шәнаргыланы, азыҟаҵаҩцәа, ҳарҵаҩцәа, ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ашықәс ҿыц аҿы сынтәатәи ашықәс аҿы иаашәырԥшыз шәҟазара иҵегь еиҳаны, иҵегь аҽарҭбаап ҳәа агәыӷра дуӡӡа ҳамоуп. Аҳаҭыртә шәҟәқәа аспортсменцәа рнапаҿы идыркуа араион аҵараҟәша аиҳабы Феликс Џьынџьиа ирыдиныҳәалеит иааиуа ашықәс ҿыц. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абас шәылшарақәа ицәгьамкәа иахьаашәырԥшыз. Араион ахадара иҟарҵаз жәбоит, сара еиҭаҳәара салагаӡом. Ари ҳамҭа дууп, ауаҩы игәы ҟанаҵоит, игәы шьҭнахуеит, агәацԥыҳәара изцәырнагоит, иҵегь ҟасҵандаз ҳәа. Ҳара иаҳҭаху акызаҵәык убриоуп, араион ахадара ҳазынтәык абра игылоу ҳхәыҷқәа, ахәыҷы бзиақәа ҳамоуп. Дасу илоу еилкааны, ампыл, ашьапылампыл иасуа, анапылампыл иасуа, амҵәышәымпыл зҳәаз еиԥш, аԥҟьаҭ, ақәԥара злоу, абокс ахь зхы хоу, абарҭ зегьы еилкааны дасу разыҟаҵара. Аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи араион ахадара ирзыҟарҵаз аҳамҭақәа иҭабуп ҳәа рхы рҳәааит. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы аспорт жәабжьқәа, урҭ дырзааҭгылоит Адгәыр Гәынба. Ставрополь атәылаҿы аҟны ихыркәшахеит абокс азы иаарту ашықәс ҿыцызтәи атурнир. Уи иалахәын Урыстәыла арегионқәа реиԥш Ермантәыла, Ҟазахсҭан, Шьхатәыла Ҟарабах, Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа жәпакы, урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥснытәи акоманда. 250-ҩык злахәыз аицлабра аҟны 81 кьыла зкапану рыбжьара Асҭамыр Еныкь актәи аҭыԥ ааникылеит. Иара убас 44,5 кьыла зкапану рыбжьара актәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит Артур Џьадариан, уи азыҟаҵаҩ Олег Тарасов. Аспортсменцәа аицлабра иалахәхарц афинанстә цхыраара ҟанаҵеит амобилтә еилахәыра Аҟәафон. Иара убас ааигәа наҟ имҩаԥысыз абокс азы Урыстәыла аԥхьахә агараҟны ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Гәдиса Акаба. Аԥсшьара мшқәа рзы Санкт-Петербург ақалақь аҟны имҩаԥысит адзиудо азы аҟазацәа рыбжьара жәларбжьаратәи аицлабра. Уаҟа Аԥсны ахьӡала иқәгылоз Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, асамбо азы аҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпион Борис Багателиа хеиԥыларак дыриааины актәи аҭыԥ ааникылеит. Иҳәатәуп уи аҽны Борис Багателиа хәеиԥыларак шымҩаԥигаз Москватәи аклуб «Самбо 70» азыҳәангьы аиндаҭлара иациҵеит. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аӡқәа иаҳауа рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәы. Уи иахҟьаны ақәа леиуеит, анаҩс ақәабаа сабаа. Аҳауа ԥхара лаҟәхоит, ҽынла 6 градус, уахынла 5 градуск ыҟоуп, аԥша изадуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аҳауа цәаакыра амш иалагӡаны иҳаракхоит, аҳаирқәа ӷәӷәара акәзар, уи лаҟәуп. Ашьха асы леиуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 0 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 6 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 2 градуск рҟынӡа. Ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ҽынла 6 градус, Тҟәарчал уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 2 градуск градуск ыҟоуп. Ақәа леиуеит. Очамчыра уахынла 2 градус, ҽынла 4 градуск рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 3 градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Пицунда уахынла 2 градус, ҽынла 4 градуск рҟынӡа. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 4 градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 3 градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-55 сантиметр. Аԥшаласра еизадоуп, иԥханы шәҽеилашәҳәа. Шәахьыҟазаалакгьы сара ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥш. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.